Iawn galw Jonathan Edwards o Plaid Cymru ac wedyn David TCA Davis. Jonathan Edwards. Diolch yn iawn i chi, Mr Owen. Mae'n anrhydedd enfawr i wasanaethu dan eich arweinyddiaeth chi ac yn enwedig yn siarad heddiw am y tro cyntaf yn iaith y nefoedd. A gai obeithio y fydd yr egwyddor yma yn cael ei ymestyn i pwyllgorau eraill y tŷ yma, enghraifft y pwyllgor Cymreig dan arweinyddiaeth aelod seneddol Mynwy. Rydym yn cyfarfod i drafod cyllideb enbyd o siomedig. Roedd dadansoddiad yr OBR a yn dod ar yr un adeg ar gyllideb yn wirioneddol o ddiflas. Y ragolygon wedi ei israddio ar gyfer buddsoddi gan busnes, cynhyrchedd a thwf economaidd, a hyn am yr ail gyllideb yn olynol. Mae'n glir bod yr athroniaeth o gywasgu ariannol ymledol neu expansionary fiscal contraction a ddilynwyd gan y trysolus ers 2010 wedi methu yn llwyr. Holl pwynt llyfnder a thorri nôl ar fuddsoddi cyhoeddus oedd y dylsai fod wedi arwain at gynnydd enfawr mewn menter a buddsoddi preifat. Ynghyd â toriadau mewn buddsoddi seilwaith, y gwrthwyneb sydd wedi digwydd wrth gwrs, fel y gwreithom ni rybuddio dro ar ôl tro. Hyn oll gyda'i gilydd yn arwain at lefel cynhyrchedd cronig, ac yn wir, y lefelau cynhyrchedd cronig y Wladwriaeth Brydeinig oedd prif stori'r gyllideb. The chronic productivity challenges that the UK faces was the major challenge and the major issue in the budget, and the situation that we find ourselves in, of course, was totally foreseeable. Y canlyniad yn y pen draw yw bod y trysolus wedi colli ei targedau dyled a diffyg o filltiroedd. Roedd hyn i fod dan reolaeth erbyn 2015. Roedd e fod yn brosiect 5 mlynedd. Mae'n edrych fel petai y byddai cywasgu ariannol bellach wrth gwrs am barhau tan diwedd y 10 nesaf. Ni fydd haneswyr economaidd y dyfodol yn gyredig iawn i'r Llywodraeth Brydeinig. Rydym yn gwynebu cenedlaeth goll o ran safonau byw, y wasga fwyaf vers ryfeloedd Napoleon yn debyg o barhau tan o leiaf 2025 yn ôl y Resolution Foundation. A hyn wrth gwrs wedi creu oherwydd y collapse yn y sterling. The collapse in the currency has been the least successful devaluation in history, according to economists. Indeed, unlike in China, where the devaluation was driven by the People's Bank of China to make their manufacturing sector competitive, the devaluation in sterling was a direct result of markets betting against sterling as a currency, which does not reflect well on what will happen in the future following Brexit. And the fact, of course, that there's been no export boom following the devaluation of the currency, the fact that the currency has not rebounded without over a year of promises with the British government outlining its position on Brexit does not bode well for the future. Simon Hall. Manufacturing output and export are the highest for a decade. Is the Honourable Gentleman aware of that? Well, the export boom that you would expect from a 20% devaluation in sterling has not occurred. That is the factual reality of the situation. The fact that the currency is not rebounding, despite the British government apparently outlining its position on what it wants out of these Brexit negotiations, indicates that the markets are betting against the British government. Chris Bryant. There are another, which is one of the biggest mistakes that the Conservative or coalition government made in 2010 was cutting capital budgets, which meant that we didn't have the infrastructure in place that we need for a modern economy, and that has hit productivity across the whole of the country. Jonathan Edwards. Wel, mae'r aelod wrth gwrs yn gwneud pwynt cywir iawn, a fyddai'n dychwelu'r pwyntiau hynny yn hwyrach yn fareth. Ildiar yn hyfell. A fydda yn cyfaill yn gyd-ymdrino gyda'r ffermwyr, fydda'n disgwyl gyda'r bint wan, a fydda defaid o faint bach yn gwerthu'n dda ar y cyfandir, ond bod hwnna ddim yr hyn y neges dwi'n clywed gan yn ffermwyr i'r meirionedd. Jonathan Edwards. Wel, mae hynny'n wir, a ni'n darllen rhywbeth o wrth gwrs yw bod disgwyl y bydd pris defed yn wedig a cig yn syrthio'n ddifrifol os mae Cymru'n ffindio ei hunan mewn sefyllfa tu allan i'r undeb tolle. Mae'r peryglon ar gyfer y sector amaethyddol sy'n gwynebu ni yn y dyfodol agos yn beryglus iawn rwy'n teimlo. Mae'n arweinydd sy'n ddoli yn codi pwynt dilys iawn. Susan Ellen Jones. Dwi'n cytuno efo'r aelod Amber yn llwyr pan mae'n sôn am yr argyfwng yn byd ffarmio. Ond ydy o'n meddwl
hefyd, mae yna rhaid, nid yn unig ffamiliau ni'n sôn am, ni'n sôn am yr holl economi wledig ar ôl Brexit, a mae hynny yn drychinebus i fod yn onest. Jonathan Edwards. Wel, mae'r aelod yn codi pwynt hollol sylfaenol bod amaeth yn ganolfan yn nhw i'r sector amaethyddol, i'r sector gwledig, i'r economi gwledig. Os mae amaeth yn dioddau, fe fydd sectorau eraill yn dioddau, megis twristiaeth a pob fath o sectorau. Gallwn ni'n mynd i araith hir iawn am beth sy'n angen wneud i amddiffyn ein sector amaethyddol, Mr Owen, ond rwy'n credu byddai'n mynd chydig tu allan i sgôp a gyllideb. A falle, rwy wir yn credu, Mr Owen, bod Brexit yn pwynt môr canolog, y dyle'r uwch bwyllgor yma cwrdd eto yn fuan iawn i drafod polisi'r llywodraeth. Rwy'n credu taw hwnna o beth ffordd yw'r prif her sydd yn ein gwynebu ni fel aelodau Llywodraeth wedi clywed y cais na. Carry on mlaen, please. Diolch yn fawr iawn chi, Mr Owen. I ddychwelyd i'r gyllideb, mae'r ddeyrnas gyfunol, y Wladwriaeth Brydeinig wedi disgyn o 4 i'r 6 yn abl economaidd y byd. Wedi colli graddfa credit y AAA a'r economi sy'n bellach yn perfformio'r weithaf yn y G7. Yr Eurozone sy'n cael ei difenwi mor aml yn y lle yma yn tyfu ar raddfa gall economi Prydain ond breuddwydio amdani. Yr economi Gwyddelig yn y trydydd cwarter blwyddyn ar blwyddyn yn tyfu 10.5% y llynedd, lle mae economi Cymru wrth gwrs yn gwynebu tyfiant anemic iawn. Yr gwirionedd yw, fel dywedodd yr aelod dros yr ronda, ar ôl y chwalfa yn 2010, ni eithwyd i'r afael ar ddiffygion strwythurol. Beth ddigwyddodd i'r addewid i ymdrin ac anghydraddoldebau cyfoeth sectorol a deryddol? Hwna beth oedd George Osborne yn siarad amdano tro ar ôl tro yn 2010. Maent yn gronig bellach, Mr Owen, ac yn gweithygu. Does dim ryfedd felly, nid yw'r meinciau gyferbyn yn sôn am ei slogan yr cynllun economaidd hir tymor bellach. Y gwirionedd yw bod yr economi'n gwynebu anawsterau difrifol yn y tymor byr i ganolog. Yna i ddim disgyn i demtasiwn, Mr Owen, i ferniadu'r Llywodraeth Prydain eto fyth am ddewis y llwybr Brexit mwyaf economaidd niweidiol. Digon i'w dweud fod y strategaeth a cytunwyd arni ymlaen llaw o adael y farchnad sengl ar undeb tollau yn cael ei gyfnodi mewn hanes fel gweithred o hunan niweidio economaidd hollol ddideimlad. Nid dim ond un masnach gydag Ewrop sy'n cropio at ddibyn trychineb. Os bydd y ddeyrnas gyfrifol yn gadael yr undeb tollau, bydd cytundebau masnach newydd yn cael eu trafod gan Lywodraeth y Ddeyrnas Gyfunol yn hytrach na'r undeb Ewropeaidd. O ystyried dibyniaeth anghymesur y Ddeyrnas Gyfunol ar wasanaethau ariannol a phwer lobi dinas Llundain, mae'n gwir bosibilrwydd yr aberthu'r buddiannau diwydiant gweithgynhyrchu ac amaethyddiaeth Cymru yn mwyn cael triniaeth mwy ffafrol i fuddiannau dinas Llundain. Mae cytundebau masnach, of course, trade negotiations are a bargaining process. It's a negotiation between two sides. There's no doubt in my mind, looking at the personnel in the International Trade Department, their priority in these negotiations would be ensuring maximum access for the financial sector of London in markets of other countries. What will they want? They will want access to our food sector, of course. That will be the obvious trade-off. And a prime example of this, of course, is what's happened with Chile, which, of course, has a European Union trade deal at the moment with the bloc. Despite our protestations that as a result of leaving the customs union, that would result in these third countries wanting to renegotiate their arrangement with the UK. What the British government say, no, we are the status quo, no problem, nothing will change. What do Chile want? They want enhanced access to our food markets. And that's a foretaste of what's facing the key sectors of the Welsh economy in Brexit Britannia. Fel y gyswriad allan y mapur diweddar Llywodraeth Cymru ar gytundebau masnach, mae llawer o ardaloedd trotaf Cymru yw rai sy'n dibynnu fwyaf naill ai ar weithgynhyrchu neu diwydiant amaethyddol. Ardaloedd sy'n debygaf o golli eu camau gwarchod wrth i Lywodraeth y Ddeyrnas Gyfunol ffarwelio hwydd chwilio am gytundebau masnach. And I have to say this point, that I will give way, but that the Welsh Government's statement yesterday on trade was deeply disappointing. The First Minister refusing to ensure that the Welsh Government would have a full say in what trade deals are signed in future. And the reality that's going to face Wales as a country is that Wallonia, a region of Belgium, will have greater say over European Union trade deals than Wales will have of future UK trade deals within the British state. Order. I think the member's going a bit ahead of himself and thinks he's been given the second debate on the Brexit and the European Union. We need to stick to the budget, and I'm sure the member for Swansea West is going to respond to the budget. Yeah.
And in terms of the budget and implications on agricultural trade, is he aware that the WTA struck down the EU when they said they wouldn't allow hormone-impregnated beef into the EU and penalised them for that, but still the EU have resisted hormone-impregnated beef? Does he not think that if we stand alone against the United States and they want to impose hormone-impregnated beef on Welsh consumers, and the WTO are behind them, Jonathan Edwards. we'll have to like it or lump it? Well, the Honourable Gentleman makes a very valid point, and indeed myself and the member for Caerphilly were recently over a few years ago we were over in the United States, where we had this very interesting discussion with the food lobby in the United States, and I can guarantee you they carry a lot of weight, and that I think is a clear indication of some of the problems we're going to face in the future. But to return to the budget, Mr Owen, mewn polisi arianyddol y mae'r perygl arall. Mae polisi arianyddol hynod lac gan y Banc Canolog wedi cynnal yr economi ers 2010. A bydd oes arian rhad yn diflannu'n rhaddol wrth i gyfraddau llwg gychwyn ar eu taith tuag at normaleiddio. Yn ystod y cyfnod hwnnw, daeth twf economaidd wedi dod i ddibynnu'n fwy ar wariant gan ddefnyddir fel canran o GDP. Bydd methiant i ail gydbwysio ymhaith oddi wrth economi a gynhelir gan ddyled cartrefi yn rwystyr sylweddol yn y blynyddoedd i ddod. And the level of personal debt, of course, is reaching to the levels we were prior to the Great Crash in 2007, and that should be something that is of great concern to us all. Mae dirwasgiadau yn dueddol o ddod pob degawd, sy'n golygu 9 mlynedd wedi chwalfa ariannol fawr 2008, ein bod yn nes at ddiwedd y cylch neu gychwyn. Nid yw'r methiant i neidio nôl yn sydyn o'r chwalfa fawr, y methiant i ail gydbwyso'n sectoraidd a daearyddol a dibyniaeth yr economi a'r beiriant cynnal bywyd polisi arianyddol yn argolion dda at y dyfodol. The failure to rebound quickly from the Great Recession, the failure to rebalance sectorally and geographically, and the decade-long dependence on the life support of ultra-loose monetary policy does not bode well for the future. O ystyried graddfa'r her, nid yw'r mesur cyllideb hwn yn addas o gwbl. Cyn ymdrin â rai o gymalau'r mesur, carwn ganolbwyntio a rai o'r darpariaethau sydd y swaith ar goll. Mae model economaidd y ddeyrnas gyfunol a ddilynwyd ers degawdau gan oll bleidiau sefydliad San Steffan wedi ei selio ar hyrwyddo gweithgarwch a chyfoeth yn Llundain a deddwyrain Lloegr. Dylai'r anghydraddoldebau daearyddol o ran cyfoeth fod yn destun cywilydd i wleidyddion San Steffan. Mae 9 o'r 10 grambarth trotaf yng Ngogledd Ewrop yn y Wladwriaeth Brydeinig yn ogystal â'r un cyfoethocaf. Ac yn ffodus wrth gwrs mae Gorllewin Cymru a Gogledd Cymru ymysg y trotaf. Dyla trysolus fod yn ceisio ymdrin â'r record gywilyddus hon, ac eto does dim yn y mesur cyllid hwn fydd o ddifrif yn mynd i'r afael a'r heriau o'n blaen. Efallai mae un o ganlyniadau Brexit fydd y bydd cwmnïau ariannol Dinas Llundain yn adleoli ym Mharis, Frankfurt a Dilyn. A ystyried hynny, dylai Llywodraeth Prydain ymateb i hyn trwy ganolbwyntio ar sectorau economaidd eraill, yn enwedig gweithgynhyrchu. Dylai hyn arwain at symud y pwyslais ymaith allan o deddwyrain Lloegr i'r cenedloedd a'r ranbarthau. Yn anad dim, dylai Cymru cael y grym cyllido i lunio ein economi ein hun. Mae'n warthus fod gan yr Alban a Gogledd Iwerddon sefydliad cyllidol a trethiannol llawer cryfach yna Chymru. A oherwydd hyn, fe fydd economi Cymru dan anfantau sylweddol. A rwy'n methu deall pam bod gwleidyddion o'r pleidiau uniolaethol yn pleidleisio o blaid roi fwy o bwerau i'r Alban a Gogledd Iwerddon ac y maent yn barod i ddarparu ar gyfer ein cenedl ein hunain. Hyd yn oed o roi'r neilltu yr anghydraddoldebau cymasoddiadol, mae'n golygu fod Llywodraeth Cymru yn llai afal i ymyrryd yn ein economi. Os mae Brexit caled fyddi, yn y dylid datganoli portffolio cyfan o drethu gan gynnwys trethu teithwyr awyr, treth arwerth a threth gorfforaethol. Dylai buddsoddi mewn seilwaith gael ei wasgaru'n fwy cyfartal ar draws y Wladwriaeth Brydeinig. Pam y dylid gwario arian trethalwyr Cymru a gosiecau Lloegr? I'm very grateful because one of the votes that we had last week was about what we're going to do about the Palace of Westminster, and lots of people were anxious that we're going to be spending so much money in London. But isn't there a really important thing that we can do for every region of the United Kingdom, which is because we won't have after Brexit the skills in this country to complete the work on one of the biggest infrastructure projects in the country, shouldn't we be setting up parliamentary apprenticeship schemes so that people can gain those skills in Wales, so that every constituency in Wales has somebody who ends up working on the project here?
Wel, mae aelod y Rhondda yn codi pwynt dilys yn bersonol a ges i ddim y cyfle i wneud y pwynt yn ystod y ddadl. Byddwn ni wedi moyn symud y syniad allan o Lundain. Oherwydd rwy'n credu bydd hwnna wedi bod yn symbol o'r angen i ddatganoli'n economaidd y wladwriaeth Brydeinig. Ond ystyried bod y penderfyniad bellach wedi cael ei wneud rhan gyfarch yr aelod am ennill ar ei welliant, dyled nawr manteisio'r y cyfle i sicrhau bod buddsoddiad hynny yn cael ei wasgaru ledled o wladwriaeth Brydeinig. A rwy'n credu mae yna job gwirioneddol i wneud ar hynny, a rwy'n edrych arno fe i gynnig arweiniad ar hynny, o ystyried mae fe sydd wedi arwain y ddadl o aros fan hyn. Y job bach iddo am y flwyddyn nesaf. Wel, y cwestiwn... y leddi prentisiaeth a cynllunio prentisiaethau. Ond oes na amser i gael mwy o eglurder ynglŷn â chwmnïau a leoli'r i prif swyddfeyddwyr tu allan i Gymru gyda gweithwyr yng Nghymru a'r arian sy'n cael ei drosglwyddo o'r drosoliaeth fan hyn i Gaerdydd. Ac yn enwedig gyda'r lefi sy'n cael ei godi ar 4 heddlu Cymru, sydd ar hyn o bryd yn cael ei casglu yn codi 0.5 oddi ar eu cyflogres nhw, ond sydd ddim ar hyn o bryd o ddewis Llywodraeth Cymru, ddim yn cyrraedd hyfforddiant y cyfleoedd hynny. Mae hwnna'n pwynt hollol teg o ran apprenticeships ar gyfer Plis Mona, a yn sicr bydd hwnna'n pwynt y fydd aelodau o'n plaen ni yn codi yn ystod y ddadl pnawn mae gobeithio ar llawr y tŷ. Ond y cwestiwn sylfaenol, Mr Owen, sy'n rhaid i ni gofyn i pam y dylid gwario arian trithalwyr Cymreig ar brosiectau yn Lloegr tra bod Llywodraeth Prydain yn gwrthod buddsoddi mewn prosiectau Cymreig, ac mewn gwirionedd yn torri ar ddiwydion megis trydaniddio reilffordd i Abertawe. Ni wedi clywed lot amdano y pwnc hynny yn barod yn ystod y ddadl. Os yw Llywodraeth Prydain eisiau codi cynhyrchedd mewn ardaloedd daearyddol sy'n perfformio'n wael, yn y rhaid iddynt ailgyfeirio buddsoddiad i'r ardaloedd hynny yn hytrach na lluchio popeth at Llundain. Mae pawb bellach yn cytuno bod buddsoddiad estyniedig tymor hir mewn seilwaith yn un o'r ragofynion llwyddiant economaidd. Os edrychwn ar buddsoddiad ar fath dros y digawdau aeth heibio, yr hyn na welon yw cyfran anghymesur o buddsoddiad o'r fath yn mynd i Lundain a ddwyrain Lloegr. Gallwn edrych ar HS1, Lane Jubilee, Lane Victoria, Crossrail 1, Crossrail 2, yr M25, HS2. Ni fi buddsoddiad cyffelib yn unrhyw wlad na'r ambarth arall o'r ddenas gyfunol. Pam? Mae oherwydd nifer y ffactorau gyda gynnwys agwedd Llundain ganolog y pleidiau unolaethol. Gall hefyd fod oherwydd y modelau economaidd a ddefnyddir wrth werthusod buddsoddiadau o'r fath. O ystyried swyddi sydd wedi eu canoli yn Llundain, mae'r elw tymor byr ar bob bint a fusoddir mewn seilwaith yn debygol o fryniwch yno nac mewn rannau eraill o'r wladwriaeth Brydeinig. Mae hyn yn ei dro wrth gwrs yn arwain at spiral, lle mae symiau cynyddol o fusoddiad trafnidiaeth yn mynd i Lundain ac yn ei dro mae'r ambarthau tlotaf yn mynd ar spiral tuag i lawr. A rwy'n credu fod yna wers ni fan hyn yn cyd-destun Cymru wrth gwrs. A mae'r pwynt wedi cael ei wneud gyda fan hyfaill o Ceredigion bod y buddsoddiad ar lefel Cymru gan Llywodraeth Cymru ar un o fyd wedi anelu yn fwy a fwy â Caerdydd a'r ddwyrain yn hytrach na cael ei wasgaru ar draws ein gwlad. Yn 2015-16, roedd gwariant cyhoeddus a nodwyd y pen yn 973 pint yn Llundain o gymaru â 444 yng Nghymru. Petai lefel y gwariant yng Nghymru yr un fath a Llundain, bysym yn derbyn 1.6 biliwn yn ychwanegol y flwyddyn i fuddsoddi. Mae rang i droddodebau cyfoeth mor ddifrifol yn y wladwriaeth Brydeinig fel y dylid anfon swyddogion y trysolus i'r Almaen i ddysgu ganddynt hwy sydd y gwnaethant ymdrin a rang i droddodebau cyfoeth daearyddol yn dilyn Cwmp Wal Berlin. And essentially what they did in Germany, of course, was to make a strategic decision that they were going to deal with the wealth inequalities within the reunified Germany, which was based on operating aids and tax incentives for the poorer regions, and of course the redirection and deliberate direction of foreign direct investment into the poorer parts of the state. Yn niffig hynny, rowch i ni yng Nghymru yr arfa i fwrw ymlaen ar dasg o adeiladu ein gwlad ein hunain, oherwydd dengys hanes nad yw aros am lywodraethau San Steffan o babynnag liw i gyflawni ar gyfer Cymru yn debyg o ddelio a'n problemau. Mae Cymru wedi dioddef nid yn unig o ddiffyg sylw a buddsoddiad gan lywodraeth y ddenas gyfunol, ond o flerwch llawer llywodraeth lafur yng Nghymru a'i anallu i gyflawni. Mae ymdrech ddiweddar i greu strategaeth economaidd yn rhyfeddol am ei bod yn strategaeth heb unrhyw ddangosyddion perfformiad allweddol i fod yn ganllaw i'r sawl sydd fod i weithredu'r strategaeth ac i alluogi'r gweddill ohonom i fesur pa mwy llwyddiannus i weithredu.
garwn offi nawr troi at mesurau penodol yn y gyllideb. A roedd yn gyllideb wan iawn o ran y pwyntiau yn ddi. Ran y gwyliau treth stamp, dywedodd Pwyllgor Dethol y Trysorlus, y swyddfa cyfrifoldeb y gyllideb sef yr OBR, a'r IFS i gyd y bydd polisi llywodraeth o roi gwyliau treth stamp bydd môr uchel ei gloch yn ei gylch yn gwythio prisau tai i fyny o ryw 10.3%, gyda ran fwyaf o'r cynnydd yn dod trwyodd eleni. Yn y gyllideb neilliwyd 3 biliwn yn ychwanegol i gynllunio am Brexit. Felly yn edrych na'r 350 miliwn yr wythnos i'r gwasanaeth iechyd, yr ydym yn gwario yn agos i 58 miliwn yr wythnos ar fiwrocratiaid a wladwriaeth Brydeinig, ac nid ydynt hwy hyd yn oed fel petaint yn rhoi'r atebion mae Llywodraeth eisiau i clywed i'r cwestiynau nad oedd eisiau ei gofyn. Ar iddynt gynnig i ryw godiad pitw o 2.8 biliwn i'r gwasanaeth iechyd yn Lloegr dros y 2 blynedd nesaf, mae hyn yn edrych fel rhywbeth rhy fach yn rhy hwyr o ystyried ystyriau yn y wasg dros y misoedd diwetha. Yng nghanol ar gyfwng y gaeaf, gwelwn effeithiau tangyllido cronig yn y gwasanaeth iechyd yn Lloegr. Mae'n amlwg na allwn ymddiried yn y cydwadwyr i ofalu am y gwasanaeth iechyd yn Lloegr, fodd bynnag dyw record llafur yng Nghymru llawer gwell. Fel gyda ran fwyaf y bethau, mae'n siarad digon da o eiriau teg yn San Steffan, ond lle maent mewn grym, mae'r stori yn wahanol iawn. Mae'r newidiadau i'r credyd cynhwysol, neu'r Universal Credit, a chynlluniau i wneud i ffwrdd ar cyfnod cynchwynol o 7 diwrnod i hawlwyr, pan na fesiant wedi bod yn gymwys i gael budaliadau, a lleihau'r cyfnod aros presennol o 6 wythnos i'r ran fwyaf o hawlwyr i 5 wythnos i'w groesawu. Ond mae hyn yn gyfystyr mewn gwirionedd i roi plaster ar goes sydd wedi torri. Mae'r ffordd di-drefn y cyflwynodd y Llywodraeth y credyd cynhwysol ar modd y gweinyddu'r cynlluniau lles yn ehangach yn gywilyddus. Mae'n ymwneud â cwmnïau preifat mewn lles yn anfoesol ac yn anghyfrifol. Ni ddylai cwmnïau fel Capita elwa o drieni pobl eraill. Rydym yn croesawu cyflwyno treth ar werthiannau a gynhyrchir yn y Deyrnas Gyfunol a fydd yn effeithio ar busnesau digidol mawr fel Apple a Google. Ond unwaith eto, fodd bynnag, gwyddom fod y tyried yn gwrthwynebu llawer o newid yn strwythyr ein system dreth, sydd ar hyn o bryd â thyllau dianc sy'n caniatáu ysgoi gwerth 13 biliwn mewn trethu, a pheidio talu mwy fyth hyd yn oed. Doedd dim ymrwymiad penodol i gynyddu cyflogau gweithwyr y sector gyhoeddus chwaith, rewyd eu cyflogau ac a gapiwyd wedyn ar 1% ers 2010. Diolch eich chwyddiant, mae hyn yn golygu fod y cyflogau nyrsys wedi torri mewn gwirionedd o 14%. Mae y blaid lafur yn y ffodus wrth gwrs yn methu wneud yn iawn am y cam hyn yng Nghymru, bod ganddyn nhw y pwerau i wneud hyn, fel mae Llywodraeth yr SNP wedi llwyddo wneud yn yr Alban. Mae Cymru dal yn derbyn llai y pen a Llundain. Yma mae rai o gymunedau tlotaf Ewrop ac y mae toriadau enfawr mewn cyllid o ganlyniad i Brexit ac her sylweddol i'n sectorau allweddol yn economi ni. Ac eto mae'r cyngellor yn dewis defnyddio ystadegau yn fyddai'n fwy addas un o fysiau mawr coch ar ysgrifennydd tramor. I honni y bydd cynnydd o 1.2 biliwn yng Nghyllid Cyhoeddus Cymru o gyllideb yr Hydref. A dde'n diddorol iawn yn ystod cyflwyniad yr ysgrifennydd gwladol, nath e ddim defnyddio ffigwr hynny yn benodol yn ei araith. Ac mae'n gwybod, fel dywedodd arweinydd y blaid lafur yma heddiw o ran yr aelodau seneddol Cymreig, bod dros hanner o'r arian yn benthyciadau yn fiscal transactions, bydd rhaid i Llywodraeth Cymru talu yn ôl. Doedd dim sôn am trydyneiddo reidffyrdd, a sydd wedi cael ei canslo wrth gwrs yr addewid ar roddwyd. Dim sôn am y morlun llanw yn bai Abertawe, a dim golwg ohono fe yn y gyllideb. A chyllid i wasanaethau datganoledig ryw 750 miliwn yn is nag y buont ar ddechrau'r ddegawd. Dyna record y Llywodraeth Brydeinig pan mae'n dod i Gymru, Mr Owen. Mae'r stori'r gyllideb hon yn hollol glir. Nid yw San Steffan yn becso am Cymru.